Mantap, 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 mantap. Nah, dapat lagi nah. Cak, lemak dak? Lemak, Mas, seger, Mas. Kak, aku nak numpang tanyo, Kak. Alamat rumah Dandi alias Apek di mano lah, Kak, yo? Oh, Apek. Kakak lurus, terus ke kiri, Kak. Nah, agek ado simpang duo. Nah, rumah dio tu dindingnyo ado gambar kudo sekayu, Kak. Nah, itu rumah si Apek. Oh, makasih, Kak, eh. Soalnyo agak aneh paket ini. Alamat pengirim samo penerima samo. Hah? Mano, Kak? Nah, jingoklah kamu dewek. Asli, Don. Apek ngirim paket untuk dirinyo dewek, Don. Yo, boleh. Bentar, Kak, ya, aku foto dulu. Nah. Makasih, Kak, eh. Samo-samo. Wah, paket dari siapo ini? Selamat ulang tahun, Apek. Semoga panjang umur, dapat gawean yang layak, enteng jodoh. Amin. Wah, dapat sepan samo kaos yang aku pengenke ini. Kito tegaike dulu dio tu. Kasian nian Apek. Ulang tahun ngerayoke dewek, beli kado dewek. Bukan dikasih wong, Don. Iyo, baleh. Padahal, kalu kito yang ulang tahun, dio selalu ngucapin dan melok ngerayoke jugo. Sad boy nian Apek. Masalahnyo ni, Don, kito dak tau, Don, kapan dio ultah selamo ini. Tipikal laki-laki tidak bercerita, Apek ini. Ayo, Bal, kito bikin plan hari ini. Tumben nak Madon sore cak ini ke rumah. Assalamualaikum, Madon. Waalaikumsalam. Masuk, Bebek. Ya. Nah, Pek, kami rayoke ulang tahun kau, Pek. Nah, ini kado buat Aa, Pek. Ayo, Pek, duduk sini. Tiup lilin kito. Makasih, kawan-kawan. Baru pertamo kali ini aku ulang tahun dirayoke rame-rame. Ah, nangis Apek cak suaro musang. Ih, lupo aku kalu dak boleh ngomong musang. Oi dah, nak cak mano be ceritonyo, pasti aku tu lah yang sial.